Pơtăm bơ̆ ŏ tĕch tơ teh đak đe noh jơ nơ̆r arih tơm bơ̆ đe đak Gan, đak Min, đak Nong bơ̆ âu kư̆m hlôi đei tơ'bŏk. Yua iŏk bơ̆ ŏ noh minh kơ tơdrong hlôi đei keh kơ tơtăm. Bơ̆ đe pơyan hlôi đei yua iŏk păng pơyan tơjur kơjă kơđeh. Kon pơlei 'bơ̆t âu gô chang lơ̆m pơyan yua iŏk wă kơ đei jên pơnhŏ lơ̆m pơyan 'nao 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei ưh kơ gơh tĕch păng hlôi đei keh kơ tơnap tap. 'Bơ̆t đe sah đak Gan 'bơ̆t âu hlôi đei 500 hecta bơ̆ ŏ 'bơ̆t âu hlôi đei hơdoi păng chính quyền 'bơ̆t đe tơtring hlôi đei kiơ̆ kơ chơt hơdoi lơ̆m pơm jang. Kơlih kơ bơ̆ ŏ tơjur kơjă 'bơm pơdrăm truh yua kơ đơ̆ng jĭ Covid-19. Bơ̆ ŏ 'bơ̆t âu hlôi đei răt păng akŏm hơmet ming 'lơ̆ng păng kơjă wei lăng sơđơ̆ng ăn kơ kon pơlei. Kiơ̆ kơ 'meh wă đơ̆ng rim kơ̆p anih pơm jang krao rim anih pơdro hơdoi pơnhen lăng păng răt iŏk đơ̆ng anih tĕch mơdro hơdoi wei wer păng rim kơ plei 'long wă đunh đai păng kơjă sơđơ̆ng. Kơ tơdrong 'nâu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t đe tơring hlôi tơguăt hơdoi tơ Tây Nguyên thoi hmă chă pơnhen lăng păng rim kơ anih răt iŏk 'nâu mă găl hloi 'bơ̆t đe pơyan jĭ hrei âu thoi lĕ roi tơnap tap. Yua thoi ei păng rim kơ rup gah choh jang 'bơ̆t đe Tây Nguyên lei 'bôh lơ kơ bơngai choh jang lơ̆m hợp tác xã anih pơdro tơ âu 'nâu hlôi đei chă anih tơgŭm păng kơjă tĕch tơ teh đak đe minh kơ tơdrong sơđơ̆ng. Hlôi đei 'bôh gah tơdrong 'bơm jĭ Covid-19 hlôi đei apoh wei lăng 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei gah choh jang 714 'bơ̆t apŭng êkar 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 587 ŭnh hnam hlôi đei pơm jang phê 'ba. 'Bơ̆t âu hlôi đei 400 hecta 'ba đak hơdoi lơ̆m hợp tác xã hlôi đei yua iŏk đang. Gah tơdrong 'nă chơt kon pơlei hlôi đei yua iŏk atŏk kơjung hloh 'bar 'măng. 'Bơ̆t đe yua iŏk 'ba 'nâu kư̆m hlôi đei hơdoi hợp tác xã hlôi truh 6.000 truh 6.700 lơ̆m 1 ký. Đei jơ 'nâu lơ̆m hợp tác xã hơdoi bơngai pơm jang 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei wei lăng sơđơ̆ng păng pơgơ̆r akŏm păng pơm jang phê ST 24, 25 'bơ̆t âu tơgŭm ăn kơ thị trường. Lơ̆m pơyan 'ba 'nâu, bơngai choh jang 'bơ̆t đe êkar hlôi đei lơ̆m pơyan yua iŏk, hlôi đei jơ 'nâu gah tơdrong yua iŏk khoa học kỹ thuật mơ̆t pơm jang. Hlôi tơtŭn pran hơdoi lơ̆m hợp tác xã. Wă pơnhŏ 'meh wă păng rim kơ adrĕch 'lơ̆ng atŏk kơjung yua iŏk tĕch mơdro tơmam. Yua kơ thoi ei, yua kơ jĭ Covid-19 'bơm pơdrăm keh kơ gah tih. Akŏm đĭ đăng 'bơm pơdrăm truh gah pơm jang tĕch mơdro phê 'ba. Sơnăm adrol ki lei 'bôh tơnap tap 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơdoi keh kơ tơnap tap. Sơnăm âu kư̆m hlôi đei hơdoi hơmet ming 'lơ̆ng lơ̆m pơyan păng đei kơjă 714 păng 'noh adrĕch đơ̆ng kon pơlei hơdoi pơnah 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei đơ̆ng 1 truh 1,2 tấn lơ̆m sào. Păng rim kơ tơmam hlôi đei pơtêng kơ rim kơ sơnăm adrol ki lei tơ âu kư̆m kơjung. Yua kơ jơhnơr arih hợp tác xã choh jang hlôi đei sơđơ̆ng hloh adrol ki. Dôm sơnăm jê̆ 'bơ̆t âu Tây Nguyên hlôi đei kơchơt 'noh tơdring hlôi đei lơ kơ tơdrong lei yua atŏk tơiung kinh tế choh jang păng rim kơ tơmam yua iŏk công nghệ kơjung. Jơ̆p lơ̆m Tây Nguyên 'bơ̆t âu hlôi đei 2 triệu 'bơ̆t 'noh kư̆m hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng 87.000 hecta hơdoi păng 2 triệu 'noh kư̆m hlôi tơguăt hơdoi lơ̆m pơm jang păng rơwơ̆ng 'bơ̆t 'bơm jĭ 'noh kư̆m hlôi đei lơ̆m pơyan wă hơmet ming 'lơ̆ng rim kơ tơmam lơ̆m pơyan 'bơ̆t âu 'noh kư̆m hlôi đei yă tĭnh 'bơ̆t âu hơmet ming 'lơ̆ng păng adrĕch dim 'noh minh kơ tơdrong kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ pơyan phara băl hơdoi pơtăm sơmă 'bơ̆t âu pêng kơ 'măng kư̆m hlôi đei 'bơ̆t đe chŭn 'noh kư̆m hlôi đei tơklah asong păng rim kơ tơdrong păng tơmam 'bơ̆t đe anih tĕch mơdro. Trong cái thời dịch này thì là mình cứ chia ra, mình làm ít một thì là mình bán cái miếng nào nó gọn miếng đấy. Chứ không Lơ̆m pơyan jĭ lei tơklah asong lơ kơ 'măng wă kơ đei jơnei. Adrol ki pơm pêng kơ 'măng wă kơ đei jơnei, ti mă tơtom păng dim 'noh ưh kơ tom. Mă khan păng rim kơ anăn 'bơ̆t âu minh klah pêng pơtêng kơ rim kơ jĭ 2.000 hecta 'bơ̆t hla 'nhot êr kơ mŭt 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei kon pơlei păng lơ kơ anăn hla 'nhot nai hlôi đei pơ'nhŏ. Đơ̆ng noh wă lăng gĭt truh kơ rim kơ 'bum plei pơma jơnum rim kơ adrĕch hla 'nhot 'bơ̆t âu đơ̆ng kon pơlei hlôi đei wei lăng sơđơ̆ng chang hmang wă kơ đei 'bơ̆t pơyan 'nâu đei yua iŏk lơ̆m pơyan jĭ Covid-19 tơ'bŏk 'bôh tơnap tap. Păng kơ jă rim kơ tơmam choh jang kiơ̆ ba yua iŏk kơ jung ăn kơ kon pơlei. Sơmă kon pơlei 'bơ̆t âu ling lang tam mă gah tơdrong sơđơ̆ng 'bơ̆t pơm jang tơgŭm đơ̆ng char Tây Nguyên lei ưh kơ mơ̆t lơ̆m kơ tơdrong wei lăng păng rim kơ tơdrong keh gĭt kăl đơ̆ng kon pơlei. Lơ̆m noh tơguăt hơdoi gah choh jang kơchơt păng lang yaih đei jơnei. Wă trŏ 'blep tang găn tơplih 'ming tŏ kial păng hơmet ming 'lơ̆ng 'bơ̆t thị trường 'nâu kư̆m hlôi đei wei lăng sơđơ̆ng păng rim kơ tơmam wă lang yaih pơdŏng 'bơ̆t 'măng 'bơm jĭ. 'Bok Niu 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơdoi troi tơ'bôh gah rim kơ tơdrong 'bơ̆t ŭnh hnam ling lang tơguăt hơdoi pơm jang pơtăm hla 'nhot hơmet ming 'lơ̆ng pơtăm 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei êtil 'nâu kư̆m hlôi đei yua iŏk hơnơ̆ng hlôi đei anih răt iŏk tơmam choh jang yua 'bơ̆t âu hli 'bơm kơ jĭ Covid-19 lei kon pơlei 'bơ̆t âu kư̆m hlôi keh kơ tơtăm păng kư̆m hlôi đei keh 'nă chơt. Công ty 'bơ̆t âu hlôi đei 'bơ̆t Núi Xanh hơmet ming tơguăt hơdoi 20 kơ ŭnh hnam pơtăm hla 'nhot rơgoh lơ̆m pơyan jĭ Covid-19. Wă wei lăng sơđơ̆ng păng ngơnh đơ̆ng anih pơdro roi 'năr adŏk kơ jung păng siêu thị sơđơ̆ng wei lăng kiơ̆ kơ tĕch mơdro. Hơdoi noh wă hơmet ming 'lơ̆ng kiơ̆ kơ 'nao gah đunh đai noh kư̆m hlôi đei wei lăng sơđơ̆ng gah tĕch mơdro wei lăng sơđơ̆ng jơhnơr arih kon pơlei choh jang. Gah adrol ki tĕch mơdro hơdoi păng tơplih wei lăng sơđơ̆ng gah tơmam. Công ty Núi Xanh 'bơ̆t âu hlôi đei hơdoi adŏk tơ iung păng rim kơ tơmam wei lăng. Tơplih gah đon kơchĕng lơ̆m pơm jang tĕch mơdro hơdoi pơma jơnum char pơma kơ truh hơdoi hơmet ming 'lơ̆ng lơ̆m pơm jang wă đei ngơnh 'bơ̆t thị trường. Pơtơm blŭng mơ̆t 'bơ̆t âu hlôi đei yua iŏk rim kơ tơmam mơ̆t tơ siêu thị tih. 'Măng 'bơm jĭ Covid-19 'bơ̆t âu siêu thị kư̆m hlôi đei wei wer gah rim kơ tơmam wei lăng 'lơ̆ng kiơ̆ kơ tơdrong wă tĕch mơdro ăn kon pơlei siêu thị hlôi đei răt iŏk rim kơ tơmam 'bơ̆t tơdring. Siêu thị tơguăt hơdoi păng kơjă păng rim kơ tơmam. Rim kơ tơmam noh kư̆m hlôi đei bơngai răt iŏk păng kơjă Tây Nguyên đei lăng truh noh lơ kơ 'long pơtăm hơdoi đei 74.000 hecta. 'Long sầu riêng păng 'bơ noh 'long pơtơm. 'Bar kơ khei 'bơ̆t âu hlôi đei yua iŏk păng rim kơ anăn 'nâu yua kơ 'bơm jĭ Covid-19 hlôi 'bôh tơnap tap. Kon pơlei 'bơ̆t Tây Nguyên hlôi đei lơ kơ tơdrong keh tơtăm. Nhôn hlôi đei keh kơ tơtăm yua ưh kơ băt kơjă sầu riêng pơdoi yơ păng tơdrong yua kơ jĭ 'bơ̆t âu. Nhôn gô adrin păng thoi lĕ wei lăng sơđơ̆ng păng wei lăng sư kră mă gơh kăt wă kơ đei tĕch mă hrôih hloh. Wă wei rim kơ tơdrong đom ưh kơ tĕch gơh 'bơm pơrăm truh gah thị trường păng kơjă kinh tế lơ̆m anih choh jang. 'Bơ̆t char Tây Nguyên hlôi đei lang cheh păng tơtom ăn kơ kon pơlei hơmet ming 'lơ̆ng păng tĕch mơdro kiơ̆ kơ meh wă 'bơ̆t thị trường. Lơ̆m anih tĕch mơdro hlôi đei akŏm wei lăng sơđơ̆ng thoi lĕ yua iŏk rim kơ tơmam lơ̆m teh đak hlôi đei tĕch tơ teh đak đe. Gah thoi ei Tây Nguyên 'bơ̆t âu hlôi tơ'bŏk anih pơm jang hơdoi păng tĕch tơmam tơ teh đak đe lơ̆m pơyan anô̆. Hlôi đei tơlĕch kiơ̆ kơ 'nao lơ̆m hơgăt wei lăng sơđơ̆ng. Wă wei lăng sơđơ̆ng păng rim kơ tơmam 'bơ̆t âu kiơ̆ kơ chơt tang găn 'bơ̆t đe jĭ. Rim anih tơm anih pơm jang hlôi đei drơ̆ng kơ chơt păng rim kơ tơmam thoi âu. Tơgĕch wei lăng rơgoh 'lơ̆ng 'bơ̆t 'bơm jĭ păng wei lăng 'lơ̆ng lơ̆m păng tĕch tơmam tơ teh đak đe. Jĭ Covid-19 tơ'bŏk hlôi đei 'bơm tơnap tap lơ̆m pơm jang hơdoi hlôi đei tơgŭm ăn kơ kon pơlei lơ̆m hợp tác xã păng anih pơdro chă anih tơjê̆ păng thị trường. Hơdoi păng 'măng tơgŭm hlôi đei lơ kơ tơdrong đơ̆ng chính quyền păng rim khŏp, anih pơm jang hơmet ming gah đon kơchĕng lơ̆m pơm jang đơ̆ng kon pơlei. Lei 'bơ̆t âu tơguăt hơdoi pơm 'long tơ jră wă wei lăng sơđơ̆ng pơm jang, tĕch mă tơdrong 'bơ̆t thị trường đei lơ kơ tơplih sơlih 'nao hơdoi hơmet ming 'lơ̆ng lơ̆m jơhnơr arih wei lăng lơ̆m jơhnơr arih kon pơlei.